Azatlık Radyosu söyleyi. Башкортстанда нере арпалып ята. Hürmetli tınlavçılar, Başkırtistan Yazıcılar Birliği sekreteri Azat Abdullin Münkinde bulup ketken idi. Ol şulayuq redaksiya bizge de kelip çıqqan idi. Biz şuşu fırsattan faydalanıp, onun bilen әңгімәләшеп алған, һәм ул интервьюларны эфиргә тапшырган идек. Бүген танылган драматургның экология һәм бигрәк тә Башкортстанның табигый мөхитенең пычрануы белән бәйләнешле фикерләрен тапшырабыз. Микрофон алдында автор үзе. Әйтергә кәрәк, дөнья күләмендә яңгырау алган Чернобыль фажигаһы күп экологик бәләләрне күләгә эсендә калдырды. Өфе халкына карата яһалган һәм дәвам иткән экологик җинаяттегене алайык. Өфелә бүген хатуда яңа товар барлыкка килде. Ул кешеләр авыллардан килтереп 1 литрын 20 тиңдән хаткан ябай һау. Ошо көндәрдә башкорт язучысы миңа кисә 10 һумлык һау хатып ала алдым. Катынды диоксин менән больницага алдым ти. Кеше уйлап сыгарган иң куркынычлы агуларның бере диоксин менән Өфеләрдә рустарды булһынмы, татарларды, башкортларды булһынмы агулау һәм акрынлап үлтерү астыртын рәвештә 30 ел. Күп тоннажлы химпром производство берләшмәһе оештырылгандан башлап дәвам итә. Халыктың агулануын СССР химпрома министр Альшанский да кала һәм республика итәкчеләре белә килде. Әмма буны яшерү өчен улар бөтә көсөн алды. Сер үткән ел яз химпром берләшмәһенең складларыннан диоксинның елгага агуы беленгәс асылды. СССР министрлар советы председателенең урынбасары, химия промышленности пирамидаһы башлыгы Гусев итәкчелек иткән Союз хөкүмәте комиссиясына химпром министры Альшанский менән СССР һаулык хаклау министры урынбасары Кондрусев, ягъни системаны үзләренең ведомстволарын яклаусылар инде. Бындай комиссияның файда булмаясагы алдан ук билдәле ине. Кондрусев, ул илдең баш санитар врачыла. Өфе һау йыйгысы аша 1 ел эсендә үткәрергә рөхсәт иткән диоксинның күләм самаһы Америкалылар Вьетнамның бөтә йөренә 9 ел һудымында һипкән диоксинның күләм самаһына тиң. Италияла 1979 елда Севеза калаһында диоксинга бәйле катастрофанан һуң һаудагы диоксинга сик куйган закон кабул ителде. Кондрусев Өфе халкына курыкмаенча эсергә рөхсәт иткән һауда диоксин Италияла закон билдәләгән норманан 700 мең тапкырга артык. Документтың номеры 4630-8. Бына гадәттән тыш, кеше ышанмаслык күренештәр. Тарихчы, политик, галим я язучы фактлар хакында гына һөйләп, уларның тамырын юлламай икән, ул һөйләнгәннәрнең баһаһы бик түбән. Явапһызлыктың, ялганлыктың һәм явызлыктың тамырлары кайда? Бүгенге экологик бәләләрнең философик инештәре тәү шартлары кайда? Беренчеһе. Экологик һәлакәттәр ошыга тиклем табигатьтең хукукларын танымаудан башланды. Көнбатыш философия, шулай ук безнең социалистик философияла табигатьтең хукукларын инкар итеп килде. Уның хукукларын якламаны. Уларның һәм бүгендә күпләрнең фикеренчә, табигатьтең хукугы булмау менән кешенең һәм киләсәк буынның табигатькә хукугы, уның алдында иреклеге югалмай әле. Янәһе. Әгәр Чернобыль һәм Өфе халкының үз йөрен, үз елгаһын ирекле рәвештә зыян күрмәенчә файдалана алу хукугыннан мәхрүм ителүенә күз һалһак, хүз киләсәк буын турасында түгел, бүгенге буын турасында баралаһа. Икенчеһе. Дәүләт бөтә экономик тормышты планлаштыру бурысын үз өстенә алган һәм уны
дәүләт аппараты монополияһында хәл иткән сакта, бар законлы хукуктар министерстволар, властың башкарма органдары һәм чиновниктар карамагына тапшырыла. Һәм улар тормыштың төрле өлкәләрендә сикләнмәгән властка ия була. Шуның менән бергә, улар хайлау, тормыш юлын, хайлау мәсьәләһе алдына да килеп баса. Бына шулсак ике фактор, генетик бәйләнеш факторы һәм буйһыну факторы көс ала. Һәр дәүләттә аныклык һәм белем кәрәк иткән эшләр күп. Әмма тиздән асыклануынса, намыслылык, фикерләүдә үҙаллылык, тотрыклы гуманистик әхлак талап иткән эшләр күп. Табигаты буенса выжданлы, югары иманлы кешеләр бысрак эшкә бармаясак. Иртәме һуңмы унан баш тартасак. Яйһә, быныһы инде ихтималрак, уларда төрле сәбәпләр менән эшләреннән аласаклар. Бушаган кресларга, югары вазифаларга табигаты буенса тыңсыл, үҙаллы булмаган, әйткәнде генә үтәүсе, тупаth инстинктлы, рәхимһеҙ, артабан, иман һәм юридик закондарды аша атларга әҙер торган кешеләр килә. Сөнки улар дәүләткә һәм системага гына буйһынып яшәүсән. Әгәр илдең генеральный прокуроры, үрдә әйтелгән Гусев, Альшанский, Кондрусев кеүек әдәмдәрҙе явыз мутлыҡтары өсөн яуапҡа тарттырырға уйлаһа, уның был уйы ғәмәлгә ашмаясаҡ. Сөнки дәүләт ведомстволарының алдашыуы енәйәте беҙҙә яза күрмәй. Бындай һәм табиғаттың хукуктары танылмаған шарттарда нисек хәл итергә экология проблемаларын? Халык ҡайҙа тигән фекер туа. Әгәр дәүләт төплө уйланмаған ҡарарҙар ҡабул итеп, кешеләрҙең көс-ҡеүәтен көнкүреш өсөн кәрәк әйберҙәр эҙләп интегеүгә йүнәлтә, фәҡәт бөгөнгө көн менән йәшәүгә дусар итә икән, ул үҙ халҡын гына көсһөҙләндереп ҡалмай, ул үҙ-үҙендә көсһөҙләндерә. Бындай саҡта тәбиғәттең яҙмышын ҡайғыртыу бик самалы. Экология проблемаһын теорияла һәм практикала хәл итеү, кешелек бығаса тарих ҡуйған проблемаларҙы хәл итеүгә түккән көстәрҙән дә күберәк көс һалыуҙы талап итә бөгөн. Етмәһә, ваҡытта бик самалы ҡалған. Бына шуға күрә, экология тигән төшөнсәне фәҡәт беҙҙе уратҡан тәбиғәткә генә ҡайтарып ҡалдырыу һис дөрөҫ түгел. Кеше рухы экологияһы ла бар. Тәбиғәт экологияһы, кеше рухы, культураһы экологияһына бәйләнгән. Бөтә дәүерҙә лә әҙәмдәрҙең төп теләктәренең береһе тормошта хәл күренештәрҙе аңлау теләге булды һәм булып ҡала. Уларҙы аңлауға айырым кешенең генә түгел, халыҡтың да яҙмышы бәйләнгән. Әммә нимә һуң ул аңлау? Үткән заманда француз яҙыусыһы де Сталь аңлау ул ғәфү итү дигән фекер әйтеп ҡалдырҙы. Был фекер христиан әхләге философияһына тура килеп тә ныҡ тамырланды тормошта. Ҡайһы бер осраҡтарҙа был фекер үҙен аҡлаһа ла, уның тар булыуы күренеп тора. Үткән быуат был фекергә бик мөһим үҙгәреш индерҙе. Ул Фридрих Ницшеның башында тыуып, аңлау ул нәфрәт менән ҡарау булып яңғыраны. Ниндәй еңел, аңлау тик ғәфү итү һәм нәфрәт менән ҡарауға ҡайтып ҡалған заман. Ысынлап та, нимә һуң ул аңлау? Бик күптәрҙең бөгөнгө күҙлегенән ҡарағанда, аңлау ул тимәк ғәйепле кешеләрҙе табыу. Беҙҙең хәҙерге хәл күренештәрҙә кемдер ғәйепле йәнәһе. Сталин булһынмы, Хрущев, Брежнев, торғонлыҡ һәм башҡалар булһынмы. Уларҙың ғәйепле булыуы шикһеҙ. Ярай, ғәйеплеләрҙе таптыҡ ти. Артабан нәмә? Үҙеңдең туңбашлығыңды бүтәндәрҙең башында эҙләү кешене түбәнһетә түгелме? Күп алдашыуға, вәхшилеккә беҙ үҙебеҙ юл ҡуймаһаҡ, ул киң йәйелә алыр инеме? Аңлау төшөнсәһен, Алланы оноттоҡ,
Allah hüküm ite bugün bizde degan fikir kimeline düşürüde izgiga tugel. Hayır eytirge kerek. Tengriga iň ulu iman simbolu itip tabınıwda zor küske iya. Kıskaha, anlaw düşünsehen gafu ituge, nefret menen qarauga, gayipterde yol başçılarga, Allah'a yapharu, bugün turmuş meselelerin hal ite hem bizdi kutkara almay. Politiktardan vlaz dairelari hakimlerini yeniyetsil fikirin hem atkarılgan işlerin bugün häzir kilip faşlaw, ularda anlaw degen höz tugil eli. Anlaw, ul yeniyetsil fikirlerdi hem politikana, ular gamelge aşırılganga kadar faşlaw hem ularga yol koymaw. Bana neme ul anlaw menin uyumsa. Gadettegi böngü turmuştan bir misal. Uzgan yıl RSFSR parlamentına депутаттар haýlaw bargan sakta, Башкортстан агрохимия председателі Захаров, RSFSR parlamentına депутатлыкка кандидат, Башкортстан министрлар советы председателі, Баш агропром председателі Габитовка официаль рәвештә ышанмау белдерде. Haýlawlar үтеп, Габитов депутат булуынан Захаровты эшнән сыгарды. Uzgan yıl köz RSFSR prokuraturaһы протест яһап, Захаровты эшнә кире кайтарырга дигән карар сыгарды. Әмма Башкортстанда Габитов был карарга буйһынмавын белдерде. Захаровтың язмышын хәл итүгә, уны коткаруга миңа да кушылырга туры килде. RSFSR прокуратураһында әгәр дә һез үз карарыгызды буйымга ашыра алмайһығыз икән, мин матбугатта сыгыш яһаясакмын. Бөтә дөньяга яңгыратасакмын. Был хәлдә дип белдердем. Ошонан һуң RSFSR прокуратураһы яңынан әйләнеп кайтты был эшкә. Февраль айында RSFSR прокуратураһы яңынан Захаровты эшенә кайтарырга дигән карар кабул итте. Һәм был карар RSFSR авыл хуҗалыгы министерствоһына ебәрелде. Унда ла бер нитиклем тоткарлык булды. Әмма мәгәр күп ныкышкандан һуң, ошо елдың апрелендә Захаровты эшенә кайтарырга ирешелде. Бына бер бисал бүгенге көндән. Үрдә әйтелгәннәрдән сыгып, мин кеше уның рухы экологияһына әйләнеп кайтам. Бүген әгәр һин тәүдә ан культура, рух тиһәң, һиңә тәүдә халыкты туендырырга кирәк дип авызы ябышулар күбәйде. Һүз юк, бик изге теләк. Ләкин ан культура, рух булмай торып, халыкты һин нисек кенә туендырма, ул барыһын иртәме һуңмы елгә ысырасак. Ситтән алынган ярдәм да безне коткармаясак. Халыкты бер әйбер менән генә бозырга, аздырырга мөмкин. Ситтән ярдәм һорап, ситтән ярдәм итеп. Siz Башкортстан Язучылар Берлеге секретары Азат Абдуллинның экологияга карата фикерләрен тыңладыгыз. Аны автор үзе укыды.